Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, karenamu aku berpuasa, denganmu aku beriman, padamu aku berserah, dan dengan rezekimu aku berbuka puasa. Dengan rahmatmu, wahai Allah, Tuhan yang Maha. Bukber bareng di Masjid Darussalam. Harun namanya. Ya man halaita hayatana bil iman, ya man bi jamalika 'allamtal ihsan, ya man nawwarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, ya ummi wa abi fadaituka sayyidi, salatun wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Sallallahu ala khatamil anbiya, ya man halaita hayatana bil iman, ya man bi jamalika 'allamtal ihsan, ya man nawwarta qulubana bil Qur'an, ya habibi ya syafi'i ya Rasulullah, bi ummi wa abi fadaituka sayyidi, salatun wa salam alaika ya nabi. Habibi ya Muhammad, ataita bisalami wal huda Muhammad. Habibi ya Muhammad, ya rahmatan lil alamin ya Muhammad. Sallallahu ala khatamil anbiya. وارحمنا كما ربونا صغارا ولأجدادنا وجداتنا وأعمالنا وعماتنا وأخواننا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا ومشايخ مشايخنا ولمن لهم حق علينا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا
في هذا الشهر رمضان بارك اللهم لنا في هذا الشهر رمضان بارك اللهم لنا في هذا الشهر رمضان وأعد علينا سنين بعد سنين وعوام بعد عوام هذا نحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم اجعلنا من إيمانك الكريم والفرائض كالرد والصلاة حافظين والزكاة فاعلين ومن عندك طالبين وينفيك راجين بالهدى متمسكين وأهل الأمر ظالمين في الدنيا الزاهدين وفي الآخرة راضين بالقضاء راضين بالأعمال الشاكرين وعلى البلاء الصابرين وتحت لواء سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة سالمين وإلى الحوض والدين وإلى الجنة داخلين وإلى النار نادين وعلى سرير الكرامة قائم ويسلم ini berjuang untuk dirinya tempat ini kemudian ada keluar dari sana kemudian menuju seluruh masyarakat. Terima kasih kami telah memberikan kesempatan untuk dapat bersama buka puasa pada hari ini. Kemudian teristimewa juga kepada seluruh pemuda-pemuda, ibu bapak sekalian, fakultas dan kami yang belum tua, mari doakan, dituakan juga pas ini sangat bahagia, sangat bangga. Baik kepada ketua umum yang peduli kepada agama, Wali. juga kepada urusan yang sekarang, di mana kepikiran beliau untuk mengajak kita semua mengimani Allah, kesehatan, dan yang paling penting adalah Allah berikan hidayah kepada kita sehingga kita masih hidup di tempat ini. Tak lain harapan kita kepada Allah adalah mengharapkan ridha-Nya. Karena tiada yang paling tinggi tujuan daripada seluruh ibadah yang kita lakukan kecuali mengharapkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan acara yang digagas oleh PEPAS ini juga dibantu oleh kawan-kawan di tim Pasar Minggu. Insyaallah Allah ridhoi dan Allah berkahi. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah kita mengenal Allah. Karena beliau juga kita bersyariat. Karena beliau juga kita taat kepada Allah. Karena beliau juga nantinya kita akan bertemu dengan Allah. Karena beliau juga dan karena syafaatnya juga kita akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam yang berbahagia ini Allah berikan syafaat Utsman di kemudian hari nanti. Amin ya rabbal alamin. Yang berikan kesehatan dan yang paling penting adalah Allah berikan hidayah kepada kita sehingga kita masih hidup di tempat ini. Tak lain harapan kita kepada Allah adalah mengharapkan ridha-Nya. Karena tiada yang paling tinggi tujuan daripada seluruh ibadah yang kita lakukan kecuali mengharapkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan acara yang digagas oleh PEPAS ini juga dibantu oleh kawan-kawan di tim Pasar Minggu. Insyaallah Allah ridhoi dan Allah berkahi. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah kita mengenal Allah. Karena beliau juga kita bersyariat. Karena beliau juga kita taat kepada Allah. Karena beliau juga nantinya kita akan bertemu dengan Allah. Karena beliau juga
dan karena syafaatnya juga kita akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam berbahagia ini Allah berikan syafaat Utsman di kemudian hari nanti. Amin ya rabbal alamin. Azul Suaidi, Bapak Abdul Aziz Utsman, Bapak Abdul Qadir, kemudian alhamdulillah hadir juga pembina muda mantan ya, ketua umum PEPAS periode sebelumnya Kanda Doni Argarajas, alhamdulillah. Kemudian saya lihat juga ada wakil ya, mantan wakil ketua umum Kanda Khairul Anira, alhamdulillah hadir. Kemudian banyak alhamdulillah, mohon maaf tidak bisa saya sebutkan. Dan kemudian ada kata kita Kanda Mansurna, Bang Taufik, Bang Marzuki, guru kita juga ada tentu Irfan Rajas, tadi imam kita Abah Zakaria, alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Wabil khusus yang sama-sama kita hormati juga Ketua Umum PEPAS. Nah, mungkin bapak-bapak belum tahu Ketua Umum PEPAS ini Bapak Mukhtar bin Khan. Nah, nanti alhamdulillah hadir. Terima kasih juga dan salam hormat kami kepada keluarga besar Taman Iskandar Muda yang telah memberikan waktu dan tempat. Wabil khusus Dewan Kemakmuran Masjid Darussalam Aceh, ada wakilnya Bapak Iskandar, kemudian Haji Abdullah, alhamdulillah terima kasih banyak atas waktu yang diberikan. Mudah-mudahan ini menjadi silaturahmi kita dan kemudian menjadi jalinan persaudaraan kita yang akan terus berlanjut insyaallah. Yang sama-sama kita hormati juga alhamdulillah ibu-ibu yang begitu cerah-cerahnya, ibu-ibu, wabil khusus juga panitia penyelenggara acara buka puasa bersama PEPAS ini dalam rangka peringatan Nuzul Quran pada malam ke-16 ya. Perkiraan kita beliau tidak segesit ini terhadap agama, ternyata lebih dari apa perkiraan. Jadi kalau saya lihat jauh, saya ingat kawan saya limpah. Alhamdulillah beliau lebih, insyaallah beliau sangat terbukti malam ini kita dihadirkan di sini dalam acara yang sangat mulia, di malam yang sangat mulia, di bulan yang juga sangat mulia. Insyaallah mudah-mudahan pengurus beliau juga di dalam perjuangan dakwahnya di dalam memimpin PEPAS ini. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya kami mohon maaf pada para ahli ulama di Pasar Minggu. Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا حامدين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ بها قلبي نورا وصلاة وسرورا وترزقني بها من واسعا بدورا اللهم أحسنا عاقبتنا يا الله في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم حليم تحب أعف عنا يا كريم عن والدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب الوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا يا من صليت بكل الأنبياء يا من في
سيدي